marlas ni roha. Didok natuatua tutu, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon joujoumuna, ibeberenami Siahaan boru Siagian, tu tulang rorobotmuna Manurung, nuaeng ro do hami di na laho mangadopi. Di hamu ibeberenami Siahaan, las ma rohamuna di naung tamba pomparanmuna. I ma marhitehite naung manjalo pasupasu parbagason pahompunami si David sian Tuhan i marhitehite naposo dohot huriana. Alani tu joloan on sai sahat ma pasupasu ni Tuhan angka tangiangta tu nasida di na mamungka pardongansaripeon nasida, dialusi Tuhan ma i saguru tu tingki dohot lomo ni rohana. Dison ro do hami sian tulang rorobotmuna Manurung, laos dohot Punguan Patambor Kota Batam, ala terdaftar do hamu di Punguan Patambor Kota Batam. Alani dohonon ma songon hata, dison diboan hami ulos na ganjang sitorop rambu. Laho uloshononnami tu pahompunami. Parhitean do on dalan ni tangiangnami, parhitean pasupasu ni Tuhan asa sahat tu ari na mangihut sitorop pinompar nasida jala siganjang umur. Suang songon i tu hamu berenami, ibeberenami Siahaan boru Siagian. Di naung sahat ontanganmuna tu hami, tulang rorobotmuna Manurung, nang suang songon i Patambor Kota Batam. Asi roha ni Tuhan, di na parsintamuna dohot na nihirim rohamuna, dilehon Tuhan ma i saguru tingki dohot lomo ni rohana. Alani i sahat ma songon hata ni natuatua dohononnami: Andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor antidi togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu ibeberenami Siahaan, patogutogu ompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Dison, di anggaran dasar anggaran rumah tangga ni punguanta Patambor Kota Batam, ala terdaftar hamu di Punguan Patambor Kota Batam. I ma ulos na ganjang sitorop rambu, suang songon i dengke simudurudur, dengke tio dohot dengke sahat. Alai unang padapotdapot dengke ni tulang rorobot dohot dengke ni punguan. Huamplophon hami ma dengke ni punguanta, las ma rohamuna ate. Antar songon i nama nuaeng na masa, unang padapotdapot dengke. Alai dohonon ma songon hata ni natuatua: Pangkat jumadi anduri, hotang pangarahutna. Tung so sadia pe ganti ni dengke na dipasahat ni Patambor Kota Batam, Tuhanta ma manggohi pasupasu. Hupasahat ma jo ate. Jadi di hamu pahompunami si David dohot si Intan. Tadi waktu pasahat dengke nga ompung sudah ngomong kan. Alani ulahanku ma hata nami tong saulakna i, ro do hami ompungmuna, tulang ni oma, tulang rorobot ni bapa. Di na laho marlas ni roha, di na manjalo pasupasu parbagason hamu di bagasan sadari on, sian Tuhan i marhitehite naposo dohot huriana. Dison adong diboan hami ulos na ganjang sitorop rambu. Parhitean ni tangiangnami ma tu Tuhan, asa sahat tu joloan on gabe sitorop pinompar hamu jala siganjang umur. Sahat ma songon hata ni natuatua na mandokkon: Giringgiring ma gonsagonsah tu pinggan ni sigoru. Hatop ma hamu na dua mangiringiring jala marompaompa angka anak dohot boru. Di naung sahat hata na uli, hata na denggan na dipasahat ni angka raja ni tuturmuna, sian mulai sian awal sahat tu na mangujungi annon. Dohonon ma songon hata ni natuatua: Tingko ma i ninna giringgiring, bulung na i ratarata. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na dipasahat ni angka raja tu hamuna, pasauthon jala mamasumasu ma Tuhanta Debata. Nuaeng pasahatonnami ma annon ulos na ganjang sitorop rambu on. Sahat ma songon hata ni natuatua na mandokkon: Sahat di Solo ma sahat tu Tigaras, sahat di tingki rondang ni bulan. Pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on annon tu hamuna. Sai sahat ma tu panggabean parhorasan, jala sai diramoti Tuhan. Ibeberenami Siahaan. Ala adong do ketua umum Kota Batam nuaeng dison. Asa las ketua umum ma na mangkatahon ulos ni punguan ate. Nuaeng hupasahat ma tu Bapak Uda ketua umum Kota Batam. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna bona hasuhuton, berenami Siahaan boru Siagian. Di gokhon dohot joujoumuna di Patambor se-Kota Batam, ro ma tutu hami mangadopi ulaonta di bagasan partingkian on. Nunga tangkas tutu taboto, naung manjalo pasupasuon pahompunami na dua sian joro ni Debata marhite naposona. Anggiat ma tutu marhite ulaon partingkian sadari on lam ditambai Tuhan ma di hamu angka pansarian dohot pansamotan. Naeng pasahatonnami tutu marhite punguanta Patambor se-Kota Batam, boru, bere nang ibebere, tarlumobi ma i di sektorta, sektor Legenda Taman Raya. Anggiat ma tutu marhite ulaonta di partingkian on, lam bani ditambai Tuhan ma di hamu angka pansarian dohot pansamotan. Dohot ma tutu songon nidok ni hata ni situatua: Pinantikhon hujur ma na di jolo ni tapian, manang tu dia pe hamu laengku, berengku dohot pahompu nami na dua, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Tu hamuna pahompu nami na dua, bintang na rumiris ma na tumbuk na sumorop, anak ma di hamu riris, boru ma tu torop. Sahat solu ma na sahat tu bontean, nunga sahat tutu ulaonta di partingkian on, sai sahat ma hita on sahat tu gabean tu parhorasan. I ma na boi dipasahat hami sian Patapur se-Kota Batam. Mauliate ma di hita saluhutna. Boti ma. Gabe. Ndang pe, pete jo. Jadi tu hita nama tulang, bona tulang. Boha, baenonmuna manang sada hata do hita? Sada ma roha, tulang. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna. Molo di partingkian on tulang, ba bere, i ma sian hami dang i, bere dohot nangkining bona tulang. Bona tulang berarti ompungmuna ma sada. Jadi mauliate ma di hamuna, on ingkon dohononku do. Molo au nga ditanda hamuna Lae Siahaan, nga ditanda hamuna, sasintongna ingkon patuduonku do, molo songon au. Molo tulangmuna di Batam on, nion ma. Jala ingkon imana do di jolo, hami di pudi. Jadi tu angka ari na mangihut pos rohanami. Ingkon imana do di jolo, hami ma di pudi di ulaonmuna. Sama-sama di Batam Center do hamuna. Unang hansit rohamuna molo hudok songon i. Jala memang i do satingkosna. Jadi di angka ari na mangihut pos ma rohanami disi, ba ingkon imana ma haduan di jolo, sarupa di Batam Center do hamuna. Dison hami naeng ro, sian tulangmuna, dohot bona tulang, suang songon i nang Sunak Malila Batam Center. I ma di na adong Sunak Malila Batam Center dison, molo adong, marna tambak ma hita dison. Sunak Malila Batam Center. Kebetulan au do ketua umum Sunak Malila. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, on ma hami punguan Sunak Malila na adong di luatta. Sian na sogot sabutul sungkun-sungkun do rohanami jala dipaima hami. Ndang adong panggoraon tu hami. Hape saulaon ma hita on. Nian ndang pola na manarita rupani amangboru. Suang songon i nang sian bapa uda ketua, laos so adong panggoraon. Apalagi be ate. Toe ma tulang, olo sipata sangkap asup panggabean tordingot. Olo. Pake tulang ma. Na masipaingoton ma hita on. Jadi ba na hudok disi tu saulak nai masipaingotan, tarsongon i ma. Jadi nuaeng pe hupasahat ma tu uda. Jadi mauliate ma, molo abang on ketua harian Sunak Malila se-Kota Batam. Alai nang so hudok nga diantusi abang. Ya, nang so hudok nga diantusi abang, songon dia haroronta tu songon nai. Nuaeng ndang masipatangkasan hita disi, ro be hita di rapat, asa boi taantusi. Mauliate ma, di angka na hurang lobi, na laho siparinggan-dengganonta tu joloan ni ari on. Mauliate ma di Tuhan nang di hamu pe berenami Siahaan. Dohononnami do tu hamu, digokkon do joujou-muna di partingkian on tu hami, mauliate jala selamat dohononnami tu hamu. Asa pinta-pintanami ma tu Amanta Martua Debata. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Manang saur matua ma berenami dohot angka pahompunami saluhutna, pairing-iring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma nangkining agia nang sampunguan Sunak Malila pe, adong ma annon sileleonna. Dos ma i dipasahat tu berenami dohot pahompunami. Hudokkon berenami dohot pahompunami ala dua nangkin haroro. Tulang, bona tulang. Berarti ompung, tulang. I do mulak-ulak. Jala, molo au ndang dohononku, iboto ho do bahasa Batak ndang dohononku, karena kita orang Batak. Jala ingkon paksaonku do marbahasa Batak. Dison hami sian ompungmu dohot tulangmu ro mangadopi di ulaon pamasu-masuonmu. Nunga manjalo hata pasu-pasu sian Tuhanta hamu nangkining di bagas joro i marhite-hite naposona. Pos rohanami, i ma na gabe ojahan di parrumatanggaonmuna. Asa sada ma hamu di rumah tanggamuna, sada dolok, sada nang tu toruan. Mangido hami di ompungmuna, tulangmuna, molo di punguan ndang masuk be hamuna. Alai pos rohanami, di angka ari na mangihut gabe keluarga sitiruon ma hamu, di jolo ni keluarga, di jolo ni Tuhanta tarlumobi. hata ni Tuhan na gabe bohal di parrumatanggaonmuna, i ma pangke hamuna di parrumatanggaonmuna. Asa rap mangangkat ma hamu tu dolok rap marsudu-sudu ari, rap manimbung ma hamu tu toru rap dapotan mual na tio. Asa pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Tu dia pe tong hamu mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Asa tubuan laklak tubuan singkoru ma inna tu dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna sahat tu saur. Ima tutu. Bintang na rumiris ma inna, ombun ma tong na sumorop, anak pe tong riris di hamu, boru pe tong torop. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Sahat ma annon angka ulos holong sian ompungmu dohot tulangmu tu hamu. Parhitean do i saluhutna. Anggo na laho mamasumasu, Amanta Debata do. Alani dipasingkop Amanta Debata ma saluhutna, nang angka holong sian ompungmu dohot tulangmu. Las ma rohamuna di haroro nami pada tingkian on, sai dipasupasu Tuhan ma saluhutna. Boti ma, amang pargoar pargonsi. Gabe, amang raja, gabe. Di naeng pasahat holong hami tu bere nami, pahompu nami. Santabi di tulang i. Andorang so dijalo tulang i gondang ni tulang. Mauliate ma di saluhutna angka pasupasumuna i. Inna roha nami, naeng apala siukon nami do hamu mansai gomos. Alai alani partingkian on, molo tung pe so sahat tangan nami maniuk. Gabe. Maniuk-niuk tulang i, dohot naeng marbunga-bunga tanganmu badan nami. I ma jo na boi tarbahen hami tulang dohot hami partingkian, didok natua-tua, ndang sundat pulung, ia gia pe so sangkup pe dia. Ndang sundat angka uhum na uli patupaon, nang pe sibaenon dohot waktu na so sadia. Jadi tung songon i pe na boi tarbahen hami raja nami, las ma roha ni raja i. Boti ma. Mauliate. Amang pande nami. Gabe ma amang raja, gabe, gabe. Di na naeng pasahat holong hami tu pahompu nami tu bere nami, baen damang ma gondang marolop-olop tondingki. Marolop-olop tondingki. Marolop-olop tondingki, gabe amang raja, gabe. Luar biasa. Marolop-olop tondingki, ai nang ditobus Jesus i. Hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbahen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Di haholongan rohangki, na so boi be. Matana do manatap ahu, pinggol na tumangihon ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, tarbahen marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Oh, Pason. Luar biasa. Langsung tu lagu parboruon Sonang Malela ya. Molo diida ma i torop na i, Sonang Malela i, ale amang. Ai tung sude do di desa na uan, ingan ni tahe. Jala martua ma i na ompu i, ompu parsadaan i, Sonang Malela i. Di sude sibagot ni pohan, siampudan na tahe. Luar biasa. Raja Mangunsong ma i anakna i, anak Siahaan i, ale amang. Raja Marpaung ma i Sipaiduan, pinompar na tahe. Napitupulu ma i Raja i, Raja Homma muse, Raja Pardede i, tung torop do tahe pinompar Sonang Malela i. Mauliate ma di hamu.